Nahorjan along gas cylinder kejor kanghu pon. Karbi Honghari amei tumpen herangke amei kangi pon. Wangpung along aningkan wang ason thak choju mate sining recho kartli pon amei kibi pon. Dongka Sarpo arlo along op kipru pon. Dokmoka MPHC along Swasthya Sewa Utsav kipaman pon along Karbi along Autonomous Council EM Lunsing Teron chitongdun. Kardom Liberty Life Tanbang P, Samirini Mailin Timungpi, Lasnonang Tonban Birta, Arjuponita. Dillai Police Station Arlo, Nahorjan along, aronre pen, gas cylinder, kejor kanghu, penangan, do. Arnisi ba, laso cylinder, ingbop lote, tebok terai ahavar arat sungpikji.lasi, KAAC pen, bangso aputhak, kelang chari pon akenangsot pusi, cheroktok atum, ningje pon rinti. Hanjang langso pen, bisulek report. কি নাম আছে দোকানে থোৱাটো গ্যাস থোৱাটো হা সাইদুল ইছলাম ঘৰ ক'ত হা হোজাই পৰা ইয়াত বস্তু পঠায় নাকি হোজাই পৰা আহি ইয়াতে বস্তু পঠায় নেকি এই গ্যাস বিলাকটো না ও তো দাদাই জানে মতি মান না জানে না Nijang Karbi Anglong Dongka Mukamalong Jang Nia Chiklo Nipai Trok Arni Karbi Honghari amei tumpen herangke amei kangi pon. Bangso long Ajit Ronghang Newarson Ronghang Lapen Claim Rapet Dam Rapetatum Chetong Pet Pensi Mei Ingni pon. Bangso amei Jasemet Pet Kang Nipon Nangko Gateke Non Kewangji Jang Nia Chiklo Nipai Cricket Home Crepli Crepe Nithoma Parman Karbi Honghari amei Conference Kipaduponji Lasi Kadokawe Karbi Honghari araratu kedo an atokano kedo lapen Karbi anglong pen angtan kedo tum anta bangso mayalo kachitong dun pet pen nithoma parman Karbi Honghari amei conference ki padolong alira cham ki pidunje phansi ningaklong pen chuning riponlo bangso conference along Karbi Honghari adhorom la anso se kipangtang ponthuji lapen jutang jubot kipangtang ponthuji phansi conference padopon ko Dongka Mukam pen Berta Life Herangke Budbor Bay Report. Sorlo amai kiben ni kaningji dunji maka tuningji dunji ko bangkela sono laso dari cricket home pen cricket ko an nasi atok anu akarbi an sidame nangka citudun alira canang kipidun la bangke mane nangka citudun atum an sita pindeng sumpot pen imetang karbi apindeng sumpot sorlo kunoi supinsu kunoi laso pindeng sumpot pen nang jingthang pen sida alira cham nang hidunai kusini atau kanu akarbi doana phangsi tame la pindeng amukha pen la ini chuning dilo lasi itum karbi atum ta imetang apindeng sumpot luko lasi imetang apindeng sumpot abang ini cipareng nangi supinsu tame sorlo tame nasi la pindeng pen hiloi ni tum khai arji lo lasi laso pindeng sumpot pen bang tini ni pin pen atau anu supinsu soalo si ngale tum press ake hai tum mate la berta chola kapacita ake hai tum abitum anili kadom big chipilo kadom la penga militum pini kada press release ki phanang kop mate kapacita nang kop la pohilo Nilitum Karbi Honghari Central Committee, Lapen ke Karbi Honghari Swarlo Amei Central Committee, Karbi Honghari Youth Association, Nilitum Song Thom, Pen Silang Pet Sila Bangsa Conference Mate Kitchen Si Karbi Honghari Tung Sayamei Kipipon, Ye Family Tum Nipai Cricket Home Pen Krip Krip Ho, Suri Nila Ikora Thom, Ni Nilitum Lada Dongka Mukam Baisok Patua Klabalong Sinitum Arni hot pon tanglo sela bangso arni ke hot pon ateng sinol tum kadu we karbi ricu bangathom lindom bangathom amri cinthong rongkhang aputhak anta rongsar rubasar aputhak anta imejangre kibi kithi aklimam phar risu ejang pinpu habe tum phanta nilitum nengaklong pen katiningri alam thila pohelo nilitum la bangsa tum saya mei along na pichun dundi mate ardi na kana lira chamang pidunja phansi nilitum nang tumang no nang tumang kingri nang chuni ponlo na pen kadu we
Karbi Honghari ki doan ang tang la pen Karbi Honghari arlo ke do Karbi Honghari tum hatan tum kecu hang tuning dia lam thila ko elo lam sa akung sa ne kepicu dia pan nasi nang tum kadu we se kamela buswa long musa song sigilo kecingsi akung sa mai pilo labang ke Dongka stadium lo sini tumbi lasi Karbi Honghari arlo ke do lapan angtan ke do Karbi kadu ko we pasta me bangso akung sa mai long nanti to dumpet je bangsi ni tum Karbi Honghari amei tirip dia mai gen ke stale na tum ham isilam te namba le lo lapen bangke don tum mate jirpo jirpi jepo chero kata ko yang tadi licin ni lehlo ini tum Karbi Honghari tum kemangke je ini tum kapre adoram tum ben celang seler nang cehon kenang cesorsanang walam kali ini tumangke ini tum akhirnya Karbi Honghari ka pirthe langrap tensi nangke lang ini tum bangso apirthe bangsi ini tum kekroy je ini tum natural bangsi kadam thang thili inglong arlo langroy langjeng tengpi tengso kurui saman laben ke ini tum inki ingket akton pirthe long gitu aso namungan ini tum ardom pet argipet ini tum pirthe ban ke kroy pami jeklo arni tomon la kadobe ban sami ini tum ke kroy pami munit monot atum hanan tamarat maring khan ta ini tum adana tipi le kan ardom Nijang Karbi Honghari Lakhasir Kep Amrain constituency arlo Jirikindeng police station ki parlo wangpung along aningkan bangason taksi pining le thota chojun mate sining re chokar klia mai kibipon hako pen pisar phusar akayang thuna joine amethang ahem angtar kachor kli pona puthak tirikam khorsing tokbi ahin pen phirangke atheng no nangka che thando na tengke pining le thota methang ok pran pen chinglo kerok keran mesen me et pen asai pachun bonji apharmansi sining re chokar kli bon pusi nang che thandun lapen bangso sining re chokar kli along ke ongdung solang duara ratum che tongdun pen mesen pen pachun ponlong lo pusi chinipon news desk build a life Ini ni pai kithomar ni mata dak ni ga hanbor kichuar ni lo dak tok bihem ang itu pu sining recho uca dom di cetok cicir tame pu abut met akan met pen tame so yang mata dak ditung idut peng sarpo pen pu kitun kedang kelang pen cenglok kiru kethai habi pin pu pen samar sala pen cenglok dak tiri kam pen dak tiri yung pen tame tumhan tame pu na kodai pon lo si tum tame keng sarpo pen tame na so akamayam tame mesen me et pen si cerapun lo itum ko ani kiru kithai pen tame kasiksak awe itum pu kumang awe tum mesen me et pen sila bang suakam tame tum cerapun pen Opki pruta isi Karbi Honghari ajutang binong bangso long pachitondun si cheret paruli pendang lok kaddo kabe rong thongkep lapen KCS unit hiniatum cherap chitodun si Dongka Sarpo alang royalong Karbi okpru asai dengpon bangso okipru rong asar mate kurusar birson rong phar ahin pensi chipahem phu ponsi okipru asai pichunpon lapen kiwang jilang apor pusitame Karbi aron ajutang pen okipru asai dengpon vernangji atheke okipru lata ili Karbi Honghari ajutang binong busi alang lituma hin ben thansi in samjin pen okipru asai pichunpon wothat lang supen brutalai phirangke Rajiv Hanse report Tuning abang tanilitum labang so Dongka Sarpo roy long kame nilitum bantap pidun lo lapen tining bangke ahok Jonal committee hoi pen bang uneda lo along prege thik dara joini bon fisita me nilitum labang so Dongka roy long bantap pidara joini si ronga sar benching wai sit tinia bangke ahok pera bangke ronga sar tum hansi papa tirti ponlo pen KCS unit atum langsing bar cherera tum bang kacerap citu pensi kang kempon Rongkoan pensinar tumpin labang so aku aja ladak rong thongkep doji rong thongkep barat si aning arong aji alang litum ok ridun lo ok ribang erlo no ladak hiru theng bom lo lapen po berta do piglang lasi lasor thak inglong ora tum bang ke jutang jubba da phana bang ke ta tbne athe hai pu reng bong homadin pensi labang so lu han kacuri ok pru kibia masing litum tala sa jutang bang ke klem ponang ko
Piniarni lake Pirthea Dang Pipen, World Health Day Mate, Swasthya Sewa Utsav Arni, Pachitononsi, Assam Sarkara Hinpen, Okpran Kilangasai Ahinpen, Kapin Khatpona Tingpen, Kisu Gachilanga Hemalongan, Sorkarpen, Kipipon. Lapen, Asonamu, Lapen Okpran Kilang Asai Hemalong, Katorapon, Ason Kidoan, Kelang Chari Pon Tekjepan, Alam Toy Atingpen, Pini. Denarong MPHC along Swasthya Sewa Utsav ki paman pon along Karbi Honghari Autonomous Council EM Riteshing hi chitongdun. Labangso Swasthya Sewa Utsav ki paman pon along KAAC EM Riteshing hi lapen Denarong Town Committee Chairman Pradip Inti lapen Denarong MPHC Dr. Atum chitongdun se Ingsam Jin pen pachun pon. Bothunga ji pen Dillai Pherang ke Hensing Tokbi report. Pini tum la medical in charge EM Surjorong Farake Hai Nilitum upon la Olasam Swasthya Sewa Utsav Pulaso a program along Laso Hospital Kosonsi Paching Turji Pan Kosonsi Ratapan Kerab Jima Laso program along and Pini evaluator I subsidize Nanketoilo. Let's say that overall assessment aputhak sitamelo to report Pinang Laso report take Kupima take long. Tak nitum doktor kahai tumpen chingwai chingsai si la kupisi kenang tu alang ma pa development jipan la halam si chingwai pon tulo si itum ahavar dak si mesen itum space adu lo anso si infrastructure pendang lok itum ason male female ward kenang ji pen aputhak sita melo nitum pini alo toksi pidun lo kela sonon kewang ji arni sita melo la so teng pen polo te itum arat public benefit bang long ji সেৱা উৎসৱৰ এইটো এটা অংশ হিচাপে আমি দেনগাঁৱলৈ আহিলোঁ। দেনগাঁৱত আমি দেখিলোঁ ইয়াত ভালকৈ চব মানে মেন পাৱাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো আছে। খালি আমি দুটামান বস্তু অলপ হেৰি পাইছোঁ যে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰটো অলপ ইম্প্ৰুভ কৰিব লাগিব আৰু যিবিলাক কমিউনিটি পাৰ্টিচিপেশ্যনটো ভালকৈ হ'ব লাগিব। Pini abirta bangke lakwang si kangton pon iglo laing bom tha birta lai.